Шупашкарти Мускав кӗперне туса пӗтернӗ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе 1,5 миллиард тенкӗ кайнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Ҫакна пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗ Шупашкар хулине никӗсленӗренпе 550, чӑвашсен илне туса хунӑранпа вара 100 ҫул ҫитнине май ятарлӑ йышӑну туни пулӑшнӑ. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан ҫула пӗтӗмӗшле раштавӑн 14-мӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ.